Саха сирэ хаһыат чэппиэрдээҕи нүөмэрэ өрүү буоларыныы сүрдээх интэриэһинэй материаллары түмтэ. Ааҕааччыларга туһаайан кылгастык билигин хаһыат суруйууларын билиһиннэрэбит. Билэргит курдук билигин арыгылааһыны утары охсуһуу сүрдээҕин сытырхайан турар. Атырдьах ыйын бастакы күнүттэн элбэх киһи олорор квартираларыгар баар маҕаһыыннарга арыгы атыыта букатыннаахтык бобуллуохтаах. Бу туһунан суруналыыс Анивера Акимоваҕа саҥа тэриллибит департамент салайааччыта Матвей Лыткин кэпсээтэ. Хаһыат «Сытыы боппуруос» диэн рубрикатыгар суруналыыс Аграфена Кузьмина билигиҥҥи биһиги олохпут биир сытыы кыһалҕата буолбут ускул-тэскил сылдьар дьонно тустарынан материалын булан ааҕыаххыт. Оттон Дьулурхан сыһыарыыга норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Андрей Мартынов биһиги куораппытыгар скандинавскай хаамыы тэнийбитин курдук Дьокуускайга аны велосипединэн сырыы маассабай буолуон баҕарарын туһунан суруйуута дьон болҕомтотун тардыаҕа. Харах ыарыыта билигин кэмҥэ сүрдээҕин элбээн турар. Саха ыала дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах сыһыарыытыгар Чэгиэн буол рубрикаҕа офтальмолог быраас Анастасия Ноева билиҥҥи кэмҥэ хараҕы хайдах быһыылаахтык эмтиир, харах ыарыытыттан харыстанар туһунан сүбэтин булан ааҕыаххыт. Сайсары рынокка дьэдьэн барыанньата 700, 800 граммнаах бааҥката 1300, 1400 солкуобайга атыланар. Оттон Аллараа Бэстээххэ биир киилэ яблоко мөһөөх 13 солкуобайга атыыланар. Киин куорат уонна Аллараа Бэстээх бородуукталарга сыаналарын суруналыыс Анивера Акимова үөрэттэ. Дьэ ити курдук интэриэһинэй, итинтэн да атын сэргэх материаллары эһиги Саха сирэ хаһыат халыҥ нүөмэригэр булан ааҕыаххыт. Биһи хаһыаппытын ааҕын, көтүтүмэн.